Assalamualaikum rakan-rakan mandum nyang na dalam grup nyoe. Uroe nyoe ulôn uroe keudua na bak kantô PBB di sinoe di Swiss, di Jenewa. Nyang kheueh nyang ulôn keuneuk bri thèe bak rakan-rakan mandum. Uroe nyoe kiban pih tapeugét diplomasi di sinoe di luwa nanggroe. Meunyoe di dalam nanggroe hana tapeubuet sapeue, hana tapeuleumah bak bansa-bansa donya nyang bahwa geutanyoe peureulèe merdeka, teutap han merdeka. Jadi nyang kheueh uroe nyoe, uroe keudua acara jih, 3 minggu dari uroe Seulahsa nyan baroe sampoe uroe Jumat, 14 Juli sampoe tanggai 28. Jadi lagèe nyan mantong bacut dari lôn, keu ureueng droeneuh mandum, saleuem merdeka, saleuem peujuangan. Assalamualaikum warahmatullahi. Tanpa meugè bodi dan tim dua droe ka gèt lom nyan. Teungku Kuci, piôh. Jurus, jurus, jurus. Alhamdulillah, jurus sekali. Pan Yang Mulia.